lexio sexagesima prima de prima et secunda persona in indicativo passivo presenti de pronomine quis Iosephus in carcere in terra aliena iam interpretatus est somnium principis pincernarum faraonis sed etiam princeps pistorum faraonis narravit somnium sum dicens et ego vidi somnium quod tria canistra farine aberem super caput meum et in uno canistro portabam omnes cibos cui fiunt arte pistoria et aves celi comedebant ex eo rogo te ut explices mihi interpretationem somni uius respondet Iosephus Ec est interpretatio somni tria canistra tres aduc dies sunt post quos auferet farao caput tuum ac suspendet te in cruce et aves comedent carnes tuas Et post tres dies Natalitius Pharaonis erat et in convivio Pharao recordatus est pincernae et pistoris qui erant in carcere et restituit alterum in locum sum ut porrigeret ei calicem alterum autem suspendit in cruce pincerna tamen oblitus est Iosefi, et hic remansit in carcere. Post duos annos vidit farao somnium, putabat se stare ad flumen, de quo ascendebant septem boves pulcre et crasse valde, et pascebantur in locis palustribus. Etiam alie septem boves venerunt flumine, deformes et exiles valde, et septem deformes boves comederunt septem pulcras boves sed et ad nocte pharao vidit et aliud somnium septem spice erant in culmo uno et plene et pulcre erant sed alie septem oriebantur exiles valde et septem exiles comederunt septem pulcras post ec farao surrexit a somnis suis et territus est et misit ad omnes vates in omni terra Egypti ut venirent et interpretarentur somnia sua sed non poterant nunc exerceamus nos Iosephus venerat ut fratres suos inveniret sed cum ad eos venisset noluerunt ei loqui Iosephus itaque dixit Fratres mei quid vultis quare non loquimini mihi irascimini mihi si quid contra vos feci dicite mihi quid sit sed fratres ceperunt ligare eum dicentes somniatores videas nunc quid prosint tibi somnia tua Iosephus autem cur ligor avobis conamini me interficere post aliquid temporis fratres viderunt mercatores venientes ad sese et vocaverunt eos mercatores venite ad nos vultis servum emere Sed Iosephus dixit, Quid nunc facis mihi? Cur vendor is viris? Illi autem responderunt dicentes, Odimus te, discede a nobis, sis servus in Egipto. Nunc audiamus plura de amicis nostris in Egipto velimus plura de hoc osiride audire. Quis erat ille? Antiquis temporibus Osiris erat rex in Egipto. Uxor eius Isis vocabatur. Osiris et Isis homines agros colere docuerunt et frumentum comedere. Antea enim homines in Egipto alios homines comederant. Sed Osiris fratrem abuit, cuius nomen erat Set. Set Osiridem oderat, et eum uccidere voluit. Ut hoc faceret, Set magnium fecit convivium, et invitavit Osiridem et uxorem eius Isidem. Cum omnes cibos bonos comederent in hoc convivio, set surrexit et dixit audite me amici mei volo magnum dare vobis donum videte anc arcam egregiam in qua homo mortuus poni potest uni ex vobis volo anc arcam dare si quis ex vobis eam abere vult iaceat in ac arca ille cui aptissima est eam abebit omnes qui convivio aderant voluerunt iacere in ac arca necesse enim est ut corpus mortui hominis servetur alioquin ca eius vivere non potest inter alios osiris in ac arca iacuit et arca ei aptissima erat. Sed set et amici eius celeriter arcam clauserunt, et illam in flumen nilum iecerunt. Itaque ec arca in qua erat Osiris portata est aquis in mare, et in mari portata est in quandam urbem fenice, quae biblos vocabatur, ibi arca in terra iacta est et arbor magna circa eam crevit sed quid fecit isis isis audivit ubi corpus osiridis esset et in feniciam venit ibi regem fenicem rogavit ut corpus osirides liceret portare iterum in egyptum rex permisit ei hoc facere sed set audivit osiridem iterum esse in Egypto itaque venit et corpus eius in quatuor decim partes scidit sed iam tempus est ut discedamus audiemus te de ac re cras non solum homines qui in carcere sunt somnia videre possunt ipse enim farao nocte quadam duo somnia quae omnes in terra aegypti vates non possent interpretari vidit is somnis visis farao territus est sed virum qui interpretari posset in carcere esse nescivit Josefii enim pincerna cuius somnium olim in carcere explicaverat oblitus erat